Hai Maps, ini anakku lagi sakit, batuk pilek, panas, terus muntah, nggak nafsu makan, dan kalau lagi tidur malam itu tuh dia rewel banget tuh, bisa kebangun beberapa kali dan kayak mengigau gitu. Padahal dibilang panas banget sih enggak ya. Nah, biasanya kalau kita periksa ke dokter dan dokter cek perutnya tuh kedut-kedutnya agak berlebihan kayak gini ya, nggak normal gitu. Nah, biasanya dokter akan langsung suruh uap karena ini tandanya saluran pernafasan anak kita itu menyempit, makanya dia berkedut-kedutnya itu berlebihan kayak gini ya. Nah, karena saya di rumah ada alat kompresor untuk uap, jadi saya biasanya minta obatnya aja. Jadi langsung begitu pulang dari konsultasi dokter langsung saya uap.